Non ce n'è Anche da te ne sento E' morta, è morta tanti anni fa ormai Va bene, mettetevi più vicini Che vi celebro, qui Da me, non tra voi Non troppo vicini Ascolta, ti vado a bruciare casa Te la rifai a mano Te la rifai a mano Una o l'altra Allora Allora, vuoi tu Cico Prendere Basta con sto smerano Poi ne abbiamo uno solo Vabbè c'era un altro Dai che disorganizzazione Imbarazzante, dove sono i fiori No Tieni Tieni Cico è morto Allora Siamo qui per celebrare questo matrimonio punitivo Di guerra Cico non c'è più Tra o Ci sono Ci sono Tra Cico e Alex Che sono Che è bello Molto contenti Di fare questa cosa E a voglia Matrimonio punitivo Perché Lui Ha rotto il villaggio E lui Non ha aggiustato le mappe Gravissime colpe Tutte e due Queste qui Vuoi tu Cico Prendere Alex Come tuo matrimonio Rispondi tu perché no No allora Ascolta Se no ti grifo casa Te la rifai No perché non la rifai Perché ci sono volute 20 volte Per rifare le barracche Ti pago il doppio Lo vuoi o no? Magari No devi dire di sì Capito che non è bello Però Collabora per favore Lo scrivo dai Ti prego No io non lo leggo Non lo leggo Lo scrivo con la terra qua Non ci riesci Sai grifo Ok va bene L'annuire Va bene Vuoi tu Alex? Anche io annuisco Io non dico sì Sì ma tu Dai Stai secondo la massa Allora scambiatevi gli anelli No No quello è un pane No Ho sbagliato No Dabbi il mio Mamma mia Mamma mia Quello l'anello vuoi rubare Ok ora fate La cosa Cioè sposate Vabbè Sta per succedere Che bel momento Poi io faccio la fotografia Facciamo un bello scrivo No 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 Ok aspetta Chatt preparatemi Perché qua c'è da fare le foto Ok allora Avete fatto il comando? Dai Un minuto di matrimonioso Vuoi che sia Siamo sposati Ok aspettate Adesso Aspetta E se anche Ho aggiustato Twitch Pensate un po' che bello Allora siete pronti A fare il bacio? Fermi però Dovete stare fermi Fermi così Ok che ho già pronta la foto Allora adesso Accucciatevi E cliccatevi Tutte e due Oddio Che schifo Bene Questa me la salvo Merry divorce Ma Alex Alex sta fingendo Che a lui non piaccia Quando è ovvio Che Chiunque Per lui Andava bene Anche Una moffetta Ubriaca Guarda Sono stato contento Di stare spostato Due secondi Guarda che bella Anche perché Adesso faccio Per i divorzi E Don l'ha fatto E Lo sapevo io La sei messa là In primo piano Adesso la tolgo Perché fa Avete già divorziato? La foglia C'è proprio Vabbè c'era la barca Il gioco della barca Dai Ci chiamo un po' Che gioco è? Stavo prendendo bene Vabbè mettiglia Fate Il divorzio di miele Salite in barca E uscite dalla chiesa No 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 Guido io No entrambi però Non puoi stare davanti O die Va bene Va bene No sali Sali Mamma mia No Evviva Stavo abbracciando Evviva i divorziati Che bello Che cosa abbiamo imparato Da questa cosa Cico Ho anche sbiadito Il fazzole